Ni bula, ni bula vinaka. Bula vinaka na vei kemuni na sema tiko mai ena yakavi vinaka nikua. Sa oti qo na 5 na 3 na miniti. Dua na porokaramu vou e biu tiko yani qo na veisiga Tabu ena 5 na kaloko. Eda na veitalanoa tiko kina ena so na iyau maroroi se iyau makawa beka da rawa ni kaya. Au kunea ena veivale ni iyau maroroi au dau gole kina ena veiyasai vuravura. Na vula oqo, na vula i werewere, eda na gade tiko kina ena yasana vakaturaga o Serua. Cola gali, cola vina, vei kemuni na noqu weka ena yasana vakaturaga o Serua, na vanua cava ga o ni sema tiko mai kina, se o ni na qai sarava tiko vakamalua na noqu itakitaki na yakavi nikua, na veimama ga ni aua, na noda veiwasei ena yakavi nikua. O ni taka ni o ni na marautaka na noda veitalanoa ena so na veiyau mareqeti. Era tu ena veiyau maroroi, au sa vakamacalataka na veivale ni iyau maroroi, ni vosoti au. Kau nanuma kina mo na mai talanoataka tu mada ga e dua se rua beka na ulutaga bibi, au kila ni na yaga sara vei keda ena siga vinaka nikua. Ia, me vaka ga na kena ivakarau, eda na marautaka tiko oqo e dua na sere me baleti Serua. Au kila ni vuqa sara na dau vakarorogo tiko mai na noqu porokaramu era sa dau rogoca oti na sere oqo. Au a sa talanoataka oti, au sa talanoa tale ga kei na turaga koya e vola ka lagata tale ga na sere oqo. Simione Waqavou, na sere na Oilei Serua. Eda na rogoca mada yani qo na sere totoka oqo, meda na qai veivakabulataki tiko vei kemuni na veiwekani ena yakavi ni Siga Tabu edai. Au kila ni vuqa vei kemuni sa oti na vakasigalevu, o ni sa yadra beka mai na moce, ka o ni sa waraka tiko beka na tukutuku buta katakata ena 7 na kaloko, dou gole beka mai na tabana ni news, ia 6 beka na kaloko, au sa guilecava ya, ia. Au nuitaka ni dua na veimama ni aua oqo noda gauna ni veiwasei. Vunibau, meu gole sobu yani ki Deula. Rau ciri tu na kena yanuyanu, Beqa kei Yanuca. Kure lotu meu cabeta cake, qarasa rau ki vanua. Ni vavicani tu ko Wainabia, gusu ni wai davo tu ko Nukudua. Oilei Serua, cagicagi, bulabula, kena icici, dau tale tu na ua. Oilei Serua, au mai lagata tu nikua. Au bole mate tale ga i Serua. Bati wai vakarewa na kuila, Leruele totoka qai kamica. Legaloa meu sisi sobu, culanuku ki matasawa. Korovou na Pulivatu, tale na ua dau idivi tu nikua. Korovisilo wasea na gaunisala, Selo meu yacovi vunaniu. Oi. Au bole mate tale ga i Serua. Na maqumaqa ruku ni delana ki vanua ko Nabukelevu. Na mautini ira veikacivi na Vutulevu ni yakavi sobu. Tini mada na noqu sere, au loloma vei kemudou kece. Dua vata veitauri liga, bula galala veigauna ni mataka. Oi lei Serua, cagicagi bulabula. Kedra igivi ni dau tale tu na ua. Oi lei Serua, au mai lagata tu nikua. Au bole mate tale ga i Serua. Au bole mate tale ga i Serua. Sa rogo vinaka na sere oya, na Oilei Serua. Da vakavinavinaka vei Simione Waqavou, cauravou ni Tailevu, turaga naita, ka susu ga mai Serua. O mai keirau mai veitalanoa ena yabaki sa oti, a talanoataka o koya ni a susugi koya na marama tubuna, marama ni Serua. Ka mani nanuma kina o koya me vola na sere oya me baleta na vanua e se vu mai kina na marama tubuna, na vanua tale ga e a susu mai kina. Da vakavinavinaka ni tiko eso na noda turaga, marama tale ga era dau vola sere, ka totoka vakaoti tale ga na domona ena nona lagata tiko na sere oya. Ni bula, ni bula vinaka, vinaka vakalevu na nomuni sema mai ena siga vinaka nikua, na noda na gade tiko ki na yasana vakaturaga o Serua. Ena noqu na wasea tiko yani eso na noqu vakadidike ena veivale ni yau makawa ena veiyasai vuravura. Nikua eda na gole tiko kina ena British Museum mai Igiladi, eda na gole tale tiko ga ena museum mai Otago, mai Niusiladi. Ia, da na vakavinavinaka tale tiko ga vei iratou na noda itokani era veiqaravi tiko ena Fiji Museum, se na vale ni yau maroroi e Suva, ka tiko ena Thurston Gardens. Au kila ni vuqa vei kemuni o ni a gole kina vakalevulevu ena macawa sa oti, ena kena vakananumi tiko na macawa ni Ratu Sukuna Day. Da vakavinavinaka ni tiko na nona vakananumi na turaga talai sa bale, ka talei ni da raica na veimataqali meke, na rogo vinaka ni sere, kei na veimataqali kakana, kei na veivakamarautaki eda sarava ena macawa sa oti. Ena nodra vakaitavi tale ga o ira na wekada mai Solomoni, o ira na wekada mai Tamavua-i-Wai, Wailoku, da vakabula sara tiko vei ira na yakavi nikua, da marautaka ni na soqo oqo ni vakananumi ni na turaga talai sa bale e kauti keda vata mai na lewe i Viti. E tekivu ena noda marautaka tiko na nodra macawa na Rotuma. Oti ya sa qai tarava mai o ira na wekada na Idia ena veitalanoataki ni nodra cabe mai ena gauna vakaqirimiti, 1879 ki na 1916. Dua na maliwa ni gauna ya era gole mai kina vakalelevu na wekada na Idia, mai Idia. Ia, na macawa oqo, au sa nanuma me na tavo kina na veisiga Tabu ena 5 na kaloko ena gauna mai Viti, ena veimama ga ni aua, ena noqu na wasea tiko yani eso na ka au kunea ena noqu a gole voli, ena noqu lakolako vakadidike ena veiyasai vuravura. Kau nanuma ni qo eso na ka rawa ni vakatitobutaka tu beka na noda kila ka, vaka tale ga kina na noda veitalanoa ena loma ni vale, vei ira na gone, me ra taro vei ira na tubudra beka, se o ira tale ga na itubutubu, me ra talanoa vei ira na gone ena nodra italanoa makawa. Oya na veivakauqeti eda na raica tiko ena porokaramu nikua ena 5 na kaloko oqo. Bula vinaka Timoci Lutua, ni sa bula maleka, vakabula tiko vei Ruci Raikoti Sala Naicola, bula vinaka, bula vinaka Etuate Toroca, mutu sa bula vinaka na veiwekani mai Sacramento, mai Amerika, vinaka vakalevu sara na sema tiko mai, Lemeki Nainima, Maciu Sela Balaiverata, vinaka vakalevu sara na sema mai kei marama Tuvoli. Totoka na nomuni sema mai nikua ena noda na veitalanoa. Sega tale ga ni guilecavi noqu marama tauvu, o Quliquli Danford, bula vinaka noqu marama Adi Vale, vinaka vakalevu sara na sema mai ena siga vinaka nikua ena noda na veitalanoa tiko ena so na iyau makawa, ena vakadidike ni noqu dau gole voli yani ena vei museum eso. Dou bula vinaka mai Igiladi, Pau kei Kulani Volavola, vinaka vakalevu sara na sema mai kei Petals Prince 21, cola vinaka tau. Ia, eda sa na tekivu sara, e? Ia, na kai tale kina na yasana vakaturaga o Serua, au kila ni o vakarautaka tiko mai qo e dua na mape, meda na sarava mada, meda na raica mada na vanua cava sara mada eda na veitalanoataka tiko nikua, e? Au nanuma kina meda na raica vata mada yani qo e dua na mape, qo so na ka au dau cakava tu na noqu loma ni valenivuli, vei ira noqu gonevuli, ia, au sa na wasea vata ga yani qo so na itukutuku, e? Me baleta na vanua vakaturaga o Serua. Ia, qo na mape, au kila ni vuqa vei keda eda sa na kila na vanua e tiko kina o Serua. Ia so tale ga vei keda eda na rairai vakatataro tiko beka, e, tiko mai na o Serua. Qo sara ga. E, sa rawa ni o ni na raica qo na mape, o sa ni raica tiko qo ena noqu mona livaliva. Toka qo na mape ki Australia. Dou bula vinaka mai Australia, toka qo New Zealand, sa da na kila na vanua e tiko kina o Viti, ia sa da na qai gole yani Viti, e tiko na yanuyanu o Viti Levu. E, qo na yasana o Serua toka qo. Ia, qo na kena vakalevutaki. E, rau veitikivi sara toka ga kei na yasana o Namosi, yasana matau, kei na yasana mawi qo, sa tekivu kina na yasana o Nadroga, Navosa. Ia, ena noqu vakadidike voli ena veivaleniyau maroroi au dau gole kina, e talei sara vei au na noqu dau raica na veiwekani makawa e tu ena kedra maliwa na vanua oqo Serua kei na vanua vakaturaga o Nabukebuke, se tiko voli ga na nodratou veiwekani me yacova na siga nikua. Sega tale ga ni guileca na nodratou veiwekani na vanua o Serua kei na yasana o Nadroga, Navosa. Au kila na macawa ka tu mai, na vula kece o Werewere, vula i Werewere kece qo, eda na talanoataki Serua tiko. Koya gona kina au na veivakauqeti vei kemuni na itubutubu, o ni cavutu tiko mai Serua, se o ni vasu Serua, se na tubumuni beka e marama ni Serua, se na tukamuni beka turaga ni Serua, ni sema mai ena veisiga Tabu ena 5 na kaloko ena yakavi. Ia, nikua na veimama ga ni aua na noda veitalanoa, kau na wasea tiko yani eso na ka au sa kunea ena noqu gade voli ena veiyasai vuravura. Ia, me vaka ni da sarava tiko qo na mape kei Serua, eda na railesuva mada vei kemuni na vakamuria tiko mai na noqu porokaramu, so beka vei kemuni o se nanuma tiko na iwasewase kei Serua. E? Au kila ni o ni se nanuma tiko ni mataka, eda na tukuni tiko vei ira na gone, ia nikua eda na tukuni tiko vei keda na qase cake. Au kila ni taka ni so vei kemuni na cavutu tiko mai Serua, ni na veivuke tale tiko ga mai vata kei au ena nomuni wasea mai so na italanoa se itukutuku makawa me baleti Serua. Ia mani tukutuku au vakasokumuna mai me baleti Serua, ena gauna makawa e a rua tiko kina na tikina cokovata, donuya tiko ya na gauna vakoloni, e, mai na 1874 me gole mai na 1900, e. Rua tiko kina na tikina cokovata, kena imatai o Serua, na kena ikarua o Nuku. Mai na tikina cokovata ya o Serua, na kena imatai, e a qai wasei tiko qo vakatolu. Ya mada ga na kena ka vou, e, na wasewase ni tikina vou. Tikina cokovata ya ko na kena ka makawa, na tikina cokovata ko ka vou, sa qai wase vakatolu ko na dua ya. Sa qai wase kina vakarua o Serua i wai, vata kei o Serua tale beka i vanua, e? Na rua tiko wase tiko vakarua, kena ikatolu o Deuba. E a ko ratou lako vata mai ena tikina cokovata o Serua. E rua tiko ga na tikina lelevu. Kena ikarua o Nuku. O Nuku e wase tiko vakarua, Kena imatai o Nuku, kena ikarua o Batiwai. Totoka, e? Levu na ka eda vulica ena noda gade tiko kei Serua ena siga vinaka nikua. Ia na matai ni wasewase ena tikina vou Serua, e wili tiko kina qo ratou na koro qo. Wili sara tu ga kina na yanuyanu vakaturaga o Serua. Au vakabula saka tiko, vakatulou saka tiko tale ga ena veidela ni yavu tabu kece sara ena vanua vakaturaga o Serua. Tarava o Vunibau, Navutulevu, Namagumagua, Korovesilou, Yanuca, o Culanuku, tiko tale ga qo e dua tale na yaca ni vanua qo, o Talenaua. E, Talenaua qo, ko laurai toka qo na mape. Talenaua qo, na vakabula sara tiko vei noqu itokani dredre mai Niusiladi, Colovina lequ tauvu, o Joana Monalagi. Marama ni Serua, ia sa ratou vaitikotiko ga e Talenaua, e. Me vaka ni raica tiko na mape qo, sa volai toka kina Talenaua Settlement, e. E tukuna tiko ga vei au o tau Joana, na yanuyanu o Serua, e sa levu ira sa ra mai tiko ga i vanua ena vuku ni veiqaravi ni vuli kei na cakacaka. E, na vakabula sara tiko vei ira na vakarogo tiko mai Talenaua, Colovina vei kemuni na sema tiko mai, vaka tale ga kina e dua na itikotiko vagalala qo o Dogowale. Ni sa bula vinaka vei kemuni na sema tiko mai. Ena ikarua ni wasewase kei Serua, e tiko kina na koro Nabukelevu, Naboutini, o Nakorovou, o Vunaniu, kei Navilivatu. Kevaka e lakolako e cala beka so na ka au wasea, au kerekere na nomuni veivosoti, rawa ni o ni vakadodonutaki au tale ga mai, e. Kena ikatolu o Deuba, e wili tiko kina na koro o Sadrou, Nasavu, kei Saniveioto. E, sa ni bula, ni bula vinaka. Au kila na veiyaca ni koro kece qo da rogoca tiko na sere. Koya e lagata tiko mai ya o Simione Waqavuka, e? Ia na matai ni wasewase, ko na tikina cokovata o Serua. Ko na kena ikarua o Nuku, ko sa qai mai wase vakarua, o Nuku kei Batiwai. Na tikina vou o Nuku, e wili tiko kina na koro o Nuku, Waibogi, Wainadiro, Masi, Naimasimasi, kei Sabata. E, sa ni Colovina, vinaka vakalevu vei kemuni na sema tiko mai na veikorokoro kece qo ena tikina o Nuku. Sa qai tarava yani o Batiwai. Batiwai na kena veikorokoro o Galoa, Dranikula, Wainiyabia, Qarasarau, Sigasiganilaca, kei Lepanoni. Kila Lepanoni beka qo na itikotiko tale ga, e, sa toka voleka ya mai Pacific Harbour, e. Totoka dina, e, au mada ga au rawa ni kaya vei kemuni na vakarorogo tiko mai, levu na ka au mai vulica ena noqu cakava tiko na program oqo, ena noda vakadeitaki keda tiko ena noda kila na veikorokoro, na veitikina, e, na veiyasana, vaka tale ga kina na veicavuti eso me baleta na vanua vakaturaga o Serua. Da mai vulica tiko ena siga vinaka nikua. Vinaka vakalevu sara vei kemuni na sema tiko mai ena yakavi vinaka nikua. Ia, sa da na vakadeitaka tiko ya na vanua e tiko kina o Serua, e tiko ena yanuyanu o Viti Levu, ka rau toka wavolita na yasana vakaturaga o Namosi, na yasana imatau ena iyaloyalo oqo, kei na yasana mawi o Nadroga Navosa. E, vinaka, vinaka vakalevu sara vei kemuni na sema tiko mai. Ia, qo vakalekaleka sara, vakatotolo sara na veitukutuku eso kau kunea mai ena vuku ni yasana vakaturaga o Serua. Ena noqu a lako vakacakacaka ki na British Museum mai Igiladi, kila ni ratou vakarogo tiko mai qo so na wekada mai Igiladi. Au qai kunea gona kina e dua na ivola ka vakamacalataki tiko kina na nodratou dau tulituli na marama ni yanuyanu o Yanuca ena yasana o Serua. Kevaka ra sema tiko mai qo na veiwekani ena yanuyanu o Yanuca, kevaka o ni se dau rogoca tiko beka na italanoa ni kena dau tuli na kuro ena gauna makawa, au laki kunea mai kina na kena ivakadinadina ena British Museum. Au na qai tovolea meu na wasea yani so na itaba ena noqu na vakamacala tiko yani na siga vinaka nikua. E talei dina vei au. Me vaka na gauna nikua, sa da kila mai Viti sa tulituli tiko ga na yasana o Nadroga kei na yasana o Rewa. Ia, ena noqu vakadidike ena veika makawa, au qai raica gona kina na levu na veiyasai Viti era dau tulituli. Ia sa yali na kila ni tulituli, e? Me vaka eda kila na tuli ni kuro, e dau tuli na kuro me saqa kina na kakana. Ia na kena sa kau mai na kuro Bombay, e? Na kuro lelevu ko sa da vasaqa tiko kina qo, sa sega beka ni vaka me tauri vakabibi na kena dau caka na tulituli me tuli na kuro ni Viti. Ia, na ka au taleitaka na veika au sarava ena itaba me baleti Yanuca, au raica kina ni tiko kina eso na, au sega ni raica e dua na kuro ni Viti, au se bera ni raica e dua na kuro ni Viti, ia au raica eso na saqa ni wai. E so na saqa ni wai. Ko qo e rawa ni vakadinadinataki kina ni o ira na marama ni Serua era dau tulituli. E? Kevaka era vakarogo tiko beka mai qo so na marama ni Serua, so tale beka ga na turaga ni Serua era dau rogoca tu beka e so na italanoa makawa me baleta na kena dau caka tu beka na tulituli ena vanua vakaturaga o Serua, ni qai wasea mai e so na italanoa vaka oqo, e. Sa yali na gauna oqo, ia na gauna makawa e a dau caka tu kina tulituli, a volai tu vakaivola, ka a kunea ena British Museum. Koya e bibi tiko kina yanuyanu oqo o Yanuca. Ia na yanuyanu tale ga o Yanuca, e kune tale ga kina na kuro makawa me vaka na Lapita. Ena neitou a vakadidike, keitou a laki kelikeli ena yanuyanu taravi Beqa. Koya e toka vaqo Beqa, toka o Yanuca, i loma donu tiko e dua na yanuyanu Ugaga, e yanuyanu lala. E? Ia na yanuyanu oqo o Ugaga, e a kune tale ga kina na tikitiki ni kuro. Ia, ena noqu vakadidike tale ga ena gauna makawa, au qai raica gona kina ni na gauna oqo o Ugaga sa wili tiko i Beqa, sa wili tale tiko ga kina yasana o Rewa. Ia na gauna ni se bera kina gauna vakoloni, o Ugaga e a qali tu Serua. E a tale so na veiveisau eda raica na gauna nikua, sa mai veisau ena gauna vakoloni, ena gauna makawa e a duatani toka, e. Ia na vica na ka au via wasea me baleta na tulituli. Ia, na kena ikarua. Na ikarua ni tukutuku qo, bula vinaka Telaite Bulivou, dou bula vinaka na sema tiko mai Navua. Vinaka vakalevu na sema mai ena siga vinaka nikua. Bula vinaka tale ga, Serusi Nabogibogi Tokatoka Vanua, vinaka vakalevu sara na sema mai, kei Isei Vuli Segati. Da na gole yani ena ikarua ni noqu italanoa. Oti qo da na qai sarava so na itaba, e? Au na wasea yani vei kemuni. Na ikarua ni talanoa qo e matalia sara vei au ena noqu a wilika e dua na ivola mai vua na turaga dau vakadidike ena veika makawa, Doctor Rod Irwin. Doctor Rod Irwin o koya e a vuli tale ga i Suva Grammar, a susu i Viti, na turaga tamana mai cakacaka tiko ena matanitu vakoloni. Mai sucu o koya i Viti, susu i Viti, sa qai lesu tale o koya i Australia. Na nona vuvale eratou a cavutu ga mai Australia. Ia o koya na gauna qo e tiko sara mai Tasmania. Cakacaka tale ga o koya na Tasmania Museum mai Hobart, mai Australia. Ia na nona vakadidike na turaga qo, o Rod Irwin, qai vakamacalataka kina o koya na gauna makawa e a dau dua na nodrau gauna ni veisa o Serua kei Vatulele. Eda na vakataroga mada na veisa cava mada qo, e? Kevaka beka o ni turaga se marama ni Vatulele, Vahilele, Colovina, vei kemuni na noqu tauvu mai Vatulele, kevaka o ni kila eso na italanoa makawa vaqo, ni wasea mai, e? Ni wasea mai. Ia qo na ka au wilika vakaivola, ka au raica gona kina na veiwekani makawa ena kedrau maliwa o Serua kei Vatulele. Kevaka da raica vakamalua na mape kei Viti, au sa vakamacalataka oti e liu ya, e 50 na maile na kedrau veiyawaki o Serua kei Vatulele. E rawa ga ni ra vodo waqa vakaviti mai Serua kei Vatulele, Vatulele kei Serua. Ia vuqa vei keda kila tiko ni o Vatulele e vanua kilai levu ni samu masi. E? Eratou se samusamu tiko ga na wekaqu mai Vatulele mai na gauna makawa ya ki na gauna qo. Ratou se samusamu tiko ga. Ia eda na vakataroga na veiwekani cava e tiko na kedrau maliwa o Serua kei Vatulele. Ia, qo na ka au kunea ena noqu vakadidike. Au qai kunei kina ena gauna makawa, se bera beka na gauna vakoloni qo. Qo na daku ni kuila. E E a sema kina na veiwekani ni vuvale, mai vei iratou na vuvale mai Valelevu, mai Serua, Yanuyanu, ki Vatulele. Ena nodrau a vakawati na dua na turaga mai Serua, mai vei iratou na vuvale turaga mai Serua, mai Korolevu, ki Vatulele. Ena nodrau veidinadinati qo na veiwatini, ena gauna makawa ya, e qai yalataki kina ena balavu ga ni nodrau veiwatini na turaga mai Serua ki na vuvale mai Vatulele, eratou na vakadeitaka tiko kina ni ratou na kauta tiko yani na iuma qele. Na iuma qele qo, qo na qele damu, ka laki boro kina na masi mai Vatulele. Da raica qo, qo na veiwekani makawa. Ena noqu vakawilika tiko na ivola ena noqu vakadidike, au sa qai raica kina na veiwekani ya sa mai oti yani. Koya gona kina da qai raica na gauna nikua, e dua toka na itavi bibi keitou qarava tiko na cakacaka ena museum. Baleta ni levu vei keimami, keimami vakadikeva e levu na veitalanoa makawa vaqo, ka volai tale tu ga vakaivola, ka rawa ni vakabulabulataki tale mai meda kila, qo na veiwekani ka sema makawa, e sema bula, mai na vuvale mai Korolevu ki na yanuyanu o Vatulele. Ena nodrau veiwatini, rau na turaga kei na marama ni Vatulele qo, turaga ni Serua, marama ni Vatulele, ka vakadeitaki kina na veiwekani oqo ena kena kau tiko yani na qele damu, se na kena yacana beka vakaSerua na buli ni qele. Qo na buli ni qele qo vei kemuni na vakarogo tiko mai, qo na qele damu ka vakasaqari vei iratou na wekada mai Ogea, mai Lau, eratou dau vakasaqara na qele damu. Ko na qele damu qo, ka qai dau laki boro damudamu kina se boro qeleqele, brown. Qeleqele na masi mai Vatulele. Eratou dau veisa, eratou kauta yani na wekada mai Serua na ibuli ni qele, se buli ni qele, na kena yacana vakaSerua, ki Vatulele. O ratou na marama ni Vatulele, eratou qai veisa mai ena masi. Totoka dina, e? Au na gauna au raica kina na italanoa makawa qo, dua na ka na noqu marau. Kau vinakata meu wasea yani na italanoa makawa qo, kau nuitaka ni na rawa ni vakadeitaka tale na veiwekani makawa ena yanuyanu o Vatulele kei na vanua vakaturaga o Serua. Ia, na gauna sa mai yaco kina na veisau, sa mai oti yani na kena dau kau tiko yani na uma qele mai Serua ki Vatulele me laki boro kina na masi, sa ratou vakayagataka ga na dogo na wekada mai Vatulele. Me yacova tiko oqo, eratou sa vakasaqara tiko na kuli ni dogo me rawa ni ratou boroya kina na nodratou masi. E? Ia, dua tale na ka au sa qai vakadikeva ena kesa ni masi, na dogo e kauta mai na roka loaloa. Ia, kevaka tale ga ratou vinakata me dei na roka ni masi loaloa ena dela ni masi, na roka loaloa, ko dau vakayagataka na sikeci, se na candle nut, se qai vakawaqaci me rawa ni vaka na yameyame ni buka, ko na kena loaloa qai dau vakasokumuni mai me qai dau waki vata me caka kina na loaloa ni masi. E? Ia na ka au sa qai wilika tale na noqu vakadidike, me vaka vakavola tiko Doctor Rod Irwin, na uma qele tale ga ya e dau waki vata kei na kuvu ni sikeci me rawa ni kabi vinaka kina na loaloa ena masi. E dau biu tale ga yani kina, e dau kaci, ka waki vata kei na qele damu. Kau mai vei na qele? Kau mai Serua. E? Da qai raica ya na veiwekani ya e se tiko makawa ena kedrau maliwa na vanua vakaturaga o Serua kei na yanuyanu o Vatulele. Koya vei kemuni na wekaqu ni vakarogo tiko mai nikua, e rua ga na ivakaraitaki au gadreva meu wasea nikua. Lekaleka wale sara na noda italanoa, au na nuitaka ni o ni na sema tale mai na macawa ka tu mai, au na qai tomana tale kina Na kena titobu tale na veitukutuku eso. Ia, eda na sarava mada eso na itaba kau vakasokumuna mai, meda na raica vata mada eso na itaba ni so na qele damu, e. Eda na raica mada, e bulibuli tu mada vakacava na qele damu tukuni tiko o Doctor T. Ka vakacava tu mada na bulibuli tale ga ni kuro se saqa ni wai eratou a kilai tani kina na wekada mai Serua. Ena vei museum eso, o ni na rawa ni o ni gade kina, rawa ni o ni laki raica tale ga eso na veika makawa vaqo. Bula vinaka, Doctor Julie, cola vina. Totoka, nice to see you online, tau Julie. Julie qo dau Vakekeli, tiko qo ena yanuyanu Maui. Look forward to see you here on the Big Island when you come over. Vinaka, vinaka vakalevu Doctor Julie, Julie Field, koya e dau Vakekeli ena yasana vakaturaga o Nadroga na Vosa. Dua tale na gauna mai muri qo na qai sureti koya mai me na mai talanoa vei keda. Thank you for joining in, just sharing some beautiful stories from Serua and talking about the island of Vatulele. Yeah, and connecting the two, just sharing some of the things I found in my research. Yeah, vinaka, vinaka vakalevu for joining in. Isa, ni bula vinaka, bula vinaka na Welina Rogogo. Isa, bula vinaka na sema tiko mai Rus, mai Campbelltown. Bula vinaka tale ga tau Litia Tawake. Vinaka vakalevu sara na sema tiko mai nikua kei Torika Batiki. Isa, vinaka, vinaka vakalevu na sema mai. Dou bula mai Amerika. Mister Singh, bula vinaka, vinaka vakalevu na sema mai kei Peter Bula. Vinaka na vakarogo tiko mai na yakavi nikua. Ia, da na sarava mada yani qo so na itaba. So na saqa ni wai, se beka vaka beka na dari, e. Era dau cakava tu beka o ira na marama ni Serua ena gauna makawa. Ia, qo beka da sega ni kila na veitalanoa nikua, eda na rawa ni veivakauqeti kina, me rawa ni ra tekivu tulituli tale beka na noda marama, e. Da na sarava mada yani qo. Nuitaka ni ni na raica yani qo. Nuitaka ni ni na raica rawa. Sega, awa, veisautaka mada. Okay. Isa, vinaka, vinaka vakalevu sara na sema mai. Vinaka vakalevu na nomuni veitomani tiko vata kei au ena yakavi nikua, sega ni balavu na noda veitalanoa. Au na wasea tiko ga yani so na veika au dau kunea tu ena noqu vakadidike, e? Okay. Qo eso na Kailolo, tiko na vanua i ra qo, ko qo, ia, toso mada ga vaqo. Ia, toso mada ga qo, e. Qo eso na tikitiki ni kuro, vaka beka na dari, e. E dau tawa beka kina na waiwai, se tawa beka kina eso na wai na gauna makawa. Ena noqu veiwasei tiko qo so na ka makawa sara. Qo era tuli mai ena qele. E dua toka qo, ena noqu wilika tiko dua na ivola qo e tukuni ko qo e caka mai Serua. Io. Totoka dina, eda marautaka ni kilai tani kina o Serua ena tulituli vaka oqo. Qo rawa ni da veitalanoataka, kevaka sa yali yani na kila qo, rawa ni sagai me vakabulabulataki. Da rawa ni kila ni o Serua vata kei Nadroga rau veivolekati toka ga. Qo tale so na kitu qele. Qo kevaka na tomani tale beka so na vakadidike ena veivaleniyau makawa, eda rawa ni da raica kina so na veimataqali saqa ni wai vaka oqo, e. Ia o Doctor Julie, koya e vakarorogo tiko mai qo, keirau dau kunea vakalevu qo na tikitiki ni kuro, na pottery. Ko sa ra tikitiki na tu vaqo. So tale ga na mataqali tikitiki ni kuro vaqo ena neitou dau vakekeli ena veikoro makawa ena veiyasai Viti, dau kune kina ko sa ra kavoro tu. Ia ni da vakacokori ira vata, ko era tikitiki ni kuro vaqo, era qai mai vaka sara tu ga ko na kedra ibulibuli. E? Ia da qai raica ni sa toso tiko na gauna, sa yali yani na kila vaka oqo. Eda nuitaka kevaka eratou na vakarorogo tiko mai na wekada mai Serua, au nuitaka ni na veivakauqeti beka so na veitalanoa makawa vaqo, me rawa ni veivakauqeti tu vei keda, e rawa ni vakabulabulataki tale mai. So na kila ka makawa vaqo ko sa yali yani, e? Totoka na kena qo, qo na dua na saqa ni wai e tiko ena Te Papa Museum mai Wellington. Qo e sega ni kena koya caka mai Serua, ia au via vakaraitaka ga qo ni qo e vaka tu na kena ibulibuli na kena koya caka mai Serua. Era veitautauvata tu. Qo koya caka i, koya e tiko i Wellington, tiko tale ga e so era tiko ena museum e Otago, vei kemuni na tiko mai Igiladi, so na mataqali kitu qele se na saqa ni wai vaka qo era tu ena vei museum mai Igiladi. Vei Merika tale ga, vei kemudou na tiko mai Merika, na vei museum o ni rawa ni gole kina, Smithsonian i Washington DC, so na museum i Los Angeles, a museum era tiko i San Francisco, se na vanua cava ga o ni tiko voleka kina, rawa ni o ni veitaratara kina. Kevaka e tiko kina so na iyau makawa vakaviti. Dua na ka ga au via wasea vei ira na cakacaka tu na museum, ni o ni gole yani mo ni laki sarasara, ira na marautaka sara vakalevu. Ni gole, ni kakua ni rere, ni gole ga yani na matamata ga ni museum ni lai tukuna, au turaga se marama ni Viti, au kerekere tiko beka na iyau vakaviti au rawa ni sarava, era rawa ni ra dolava na storeroom se na vault, era tu ena museum, era vakaraitaka vei keda eso na iyau makawa vaqo era cakava tu na noda qase, era na buda, e. Ia, da na raica mada yani qo so na veika vakasainisi ena noda raica na qele. Na qele. Da raica na cakacaka vaka archaeology se na cakacaka vaka anthropology, ena tabana au cakacaka tiko kina, e levu kina ka keimami kelia mai, e rawa ni vakaraitaka na yabaki cava e sa kune kina na kuro ya. Se na yacana tiko beka vakaperitania na radiocarbon dating, e? E na kena laurai na carbon ena loma ni qele ko e tulia, ko me caka kina na noda kuro ni Viti se na noda saqa ni wai. Sa qai kilai kina, oi, rau tabagi e 3000 na yabaki sa oti, e sa vakayagataki tu kina na dari. Ya na ka au via vakaraitaka vei na noda veitalanoa me baleta na qele. Baleta nikua e rua na noda ulutaga. Ulutaga ni qele me baleta na tulituli, na qele tale ga me baleta na kesakesa. Nanuma tiko vei iratou na wekadatou mai Serua, ia keli tiko na qele damu me veisa vata kei iratou na marama ni Vatulele. Me dau lai boro kina na iboro ni masi. Koya me roka qele toka, e? Se roka damudamu. Ia, na qele kau tiko yani Serua. Ia, eda na taroga, eratou kila vakacava na turaga ni Serua na vanua e kune kina na qele qo? Au qai kunea e dua na ripote a caka i, e dua na vakadidike a caka mai Serua ena 1992, vei kemuni na turaga kei na marama ni vakarorogo tiko mai. E a vakayacori kina e dua na vakadidike ena gusu ni wai o Navua. E? Ia, da qai raica na cakacaka keitou cakava ena museum, e wili kece kina na veika vakafika, na veika vakasainisi ni qele, na veika ni livaliva ni vuravura, na veika vakasainisi ni chemistry, ka kecekece qo e curu vata kece tiko mai kina na veika me baleta na noda iyau makawa. E? It's a very interesting field. Vei kemuni na vakarorogo tiko mai, kevaka tiko so na luvemuni era vinaka na fika, se ra vinaka na physics, se ra vinaka na chemistry, se ra vinaka vei na earth science, e life sciences, qo e dua na vanua e rawa ni ra cakacaka kina. Rawa ni ra cakacaka me ra laki vuli, ka ra lai cakacaka ena veivale ni iyau maroroi. Wili tale ga kina na Fiji Museum e Suva. Ia, qo so na mataqali qele damu, qo so na, au sega ni se raica koya na qele damu i Serua, qo so ga na itaba, e? Au vinakata meu vakaraitaka. Kevaka mani lakolako, e so na wekada mai Serua, era kila beka so na italanoa makawa, e? Ena kena dau keli na qele damu, se na kena vakasaqari so na qele damu vaka oqo, ka veisataki yani vei iratou na nodatou marama mai Vatulele. Kevaka e dua e kila tiko, kerekere me qai veitaratara mai vata kei au. Au na marautaka sara vakalevu me na wasei mai vei mada na vanua e Serua e kau mai kina na qele damu oqo, me ratou rawa ni veisa kina kei ratou na marama ni Vatulele. Qo so na qele damu, ka sa qai kau mai kina qo so na kena veivakadidike eso. Me baleta eso na veimataqali qele. Ko na yacana tiko vakaperitania qo na red ochre. Na red ochre. Ko na red ochre qo, ko na mataqali qele qo na koya vakasaqari. Ko sa qai ra qai buli me vaka na buloko. E? Ia, vakasamataka vei kemuni na vakarorogo tiko mai, na qele damu qo e saqa tale, e riri. Saqa na gauna sa lutu sobu kina na wai, sa qai vakamamacataki. Ko na mamaca ni qele ko e tiko ena boto ni kuro ya, ko sa qai buli me vaka na buloko, sa qai kau me veisa vata kei ratou na marama ni vatulele. Vakacava mada ga na nodratou na marau na marama ni vatulele, ni sa kauta yani vei ratou na qele damu mai na yasana vakaturaga o Serua. E qo na veisa sara ga makawa, veisa ni veiwekani. Ka sega ni saumi kina dua na ka. Ni ratou kauta yani na qele damu mai Serua, ratou solia mai na marama ni vatulele na ratou masi. E, ratou veisa. Qo e so na qele damu tale, e qo, na gauna sa saqa kina, me sa buta na qele damu ya, sa qai vaqo na kena irairai. Vei ratou na wekadatou mai Lau, na ratou na marama beka ni Ogea, e ratou kaya ni yacana qo na umea. Au kila ni vei ira beka na marama era dau kesakesa, era vakarorogo tiko mai na yakavi vinaka nikua, era na dau vakatoka na qele damu vaka oqo me umea. Raica qo sa vaka sa kaukauwa, e sa qai buli me vaka na buloko, sa qai olo vinaka, era sa qai vodo yani na waqa ni Viti, me ra gole yani ki Vatulele me ratou laki veisa kei ratou na marama ni Vatulele. E totoka dina, da raica na rairai vinaka ni roka qo. Ia, eda na kaya, ia e biu vakacava na masi mai Vatulele? Qo. Ni sa raica na itaba qo. Sa kau yani na qele damu mai Serua, sa ratou qai lai boroboro na marama ni Vatulele. Qo na boroboro eratou vakayagataka tiko na gauna qo, me vaka au sa tukuna oti yani, sa vakayagataki tiko qo na dogo, ena gauna makawa e kau yani na qele mai na vanua vakaturaga o Serua. E totoka dina ni rau mai sema tu vakaveiwekani na rua na vanua oqo. Ka se bulabula tu ga oqo na kesakesa vei ratou na wekadatou mai Serua, mai, vosoti au, mai Vatulele. Ia, eda rawa ni kaya, dina ni sa sega ni caka na veisa ni kena kau yani na buli ni qele, se na buloko, na buloko lako mai na vosa vavalagi na block, na buli ni qele, ya na kena yacana makawa. Na gauna sa oti kina na nodratou veisa na wekada mai Serua ki Vatulele, na gauna oqo ratou sa veisa ga na ibe. Sa ratou tali na marama ni Serua, ka ratou kesakesa na marama ni Vatulele. E ratou sa qai veisa. E totoka dina, ni da raica ya na veiwekani ni vanua e rua. Qo tale, na kena roka damudamu, eda raica toka qo, ena masi mai Vatulele, qo na masi mai Vatulele, raica qo na kena roka qo, roka damudamu qo, vata kei na kena qo, era kau mai ena roka qele, ko vakamacalataka tiko. E? Ia, vakalekaleka sara, vei kemuni na wekada o ni vakarorogo tiko mai nikua, ena noda veitalanoataka tiko na veiwekani makawa ena vanua e rua o Serua kei Vatulele, ka da vulica tale ga kina ni o ratou na marama ni Yanuca. Ena yanuyanu o Yanuca ena yasana o Serua, eratou dau tulituli tale ga ena gauna makawa. Ia, au sa na waraka tiko qo na kena macala vei ratou na nodatou marama ni Serua, kevaka eratou rawa ni bolebole, me ratou na tulituli tale, ia, na kena ki ga tiko vei ratou. Dua na suka lesu tale me da raica qo na kesakesa sa caka tiko qo mai Vatulele. Da vakavinavinakataka ena buli qele kau yani Serua. Kei na veimataqali roka qele. Raica mada na kena totoka dina na roka qo, e. Da qai raica vei keda na vakarorogo tiko mai nikua na veika vakasainisi se tu makawa ga ena noda vanua e Viti. O ira na noda tukada na gauna makawa, era sega beka ni da kaya ni ra vakoroi ena veiunivesiti, they were scientists in their own right. Na veika vakasainisi qo, me baleta na qele. Io, qo ena vinakati kina e dua na soil scientist. E? Ia rairai me sa da na kerekere yani vei ratou na wekadatou mai Serua, me so na gone beka ni Serua me sa ra na lesu tale mada yani, me ra vulica so na veika me baleta na qele. E? Era ni dua na gone beka ni Serua, ra ni gole yani me laki vulica na veika me baleta na soil science. Me da rawa ni vulica kina so na veika vaka oqo eda vulica tiko nikua ena veika vakasainisi ka semata vata na rua na vanua au sa cavuta tiko yani oya, e? Qo na veika vakasainisi au cavuta yani liu, na earth science, mathematics, physics, chemistry, Life Sciences, e? Au kila ni na vakarorogo tiko mai qo Doctor Julie Field. Doctor Julie, this is your area. But I love talking about this, in our iTaukei language, ena noda raica qo na kena sema vata na veika vaka vuku ni vanua kei na vuku vakasainisi, e? Knowledge and methods of natural science, e vukea na noda rai lesu na kena tawani na noda veivanua tabu saka yani, e? Na vakayagataki kina na radiocarbon dating, ena kena kilai o se gauna cava mada se tawani tu kina na noda vanua mai Viti. Qo tale na saqa ni wai, ko na kena qo e kune ena Te Papa Museum mai Wellington, totoka dina, e? Ni da raica na bulibuli ni qele, ena nodra wakea vinaka na tete, na qele vata kei na nuku, baleta na kena sa qai dau laki kama, e dau kaca na kuro o koya e sega ni veiwaki donu. Na ka e kilai tani kina na ira na marama ra dau tulituli. Raica, e a tale, dua tale na veika vakasainisi. O ira na noda marama dau tulituli, they were scientists in their own right. Era kila vinaka tu na veika vaya. Sa qai tu qo na kena veimataqali dare. Raica mada na kena rairai totoka, e? Ni da raica mada ga qo, eda kaya sa ni bulibuli ni dare qo, vaka tale na dare mai Ijipita. Se na dare beka mai Aceni, mai Kirisi, e? Io, na veimataqali tulituli vaqo se tulituli makawa sara. Ia eda marautaka ni o ratou na marama ni Serua, eratou a dau tulituli tu ena dua na gauna. Na gauna oqo sa mai oti yani, sa yali yani, ia da marautaka na noda veitalanoa nikua, ni kauta lesu tale mai so na veika makawa vaka oqo. Meda na vakabulabulataka tale, sa tu ga ena vei museum, se na valeniyau maroroi, se na veivaleniyau makawa. Ia kevaka e dua na gauna o ni na gade yani ena so na vanua vaka oqo, rawa ni o ni laki raica kina e so na veiyau makawa totoka vaka oqo, era dau tulia tu o ira na buda ena gauna makawa. Sa koya ga ya vei kemuni na vakarogo tiko mai na noda itakitaki ena yakavi vinaka nikua. Vosota ni sa balavu tale noqu vakamacala, dodonu me a lekaleka ga, me a veimama ga ni aua. Ia, au taleitaka vakalevu na ulutaga oqo baleta ni semata e rua na vanua, me vaka sa vakamacalataka tiko ya mai Serua kei Vatulele. Eda vakamarautaka tale ga ni bula vinaka tu na vanua o Yanuca, ka dau kilai tu ni a dau tuli kina na kuro ena dua na gauna makawa sara. E vakabula sara tiko yani qo vei ira kece na vakarogo tiko mai na koro Culanuku, na koro o Deuba, Korovou, Talenaua, na Vunivatu, koro Visilou. Dou bula vinaka, vakabula tale tiko ga vei ira na wekada ena koro Namukumaqua kei Vunaniu. Isa, vinaka vakalevu sara vei kemuni na sema tiko mai nikua. Au nuitaka ni o ni taleitaka na noda veitalanoa ena noda gade tiko ki Serua. Ena macawa ka tu mai, ni sema tale mai na 5 na kaloko, ena tomani tale na noda talanoa, niu na baci lai kelia tale mai e so tale na itukutuku makawa me baleti Serua ena noda mai veibulagoci tiko ena veiyakavi ni Siga Tabu ena 5 na kaloko ena veiyakavi ena gauna mai Viti. Au nuitaka ni o ni taleitaka na noda talanoa nikua. E ni kakua ni guilecava ena 8 na kaloko ena bogi nikua, eda na veitalanoa tiko kina kei ratou na noda itokani eratou le va, na noda itokani a soli vei ira na scholarship ni laki vuli e Australia, na Australia Awards, ena 8 na kaloko. Ni qai sema tale mai kina ni ratou na mai talanoataka vei keda na nodratou biuta na nodratou vola kerekere me ratou laki vuli Australia. Dola tu vei keda na gauna oqo na veitalanoa, na veiwasei ena veitalanoa ni vuli. Ni qai sema mai ena 8 na kaloko, gauna oqo toka mada na ti, buli mada na babakau, se buli beka na tovoi, tovoi ni beqa e Nawelina. Au kila ni dau marama dau buli tovoi vinaka na marama oqo, Nawelina, sema sara tiko mai Rus, mai Campbelltown. Vinaka vakalevu sara vei kemuni na sema tiko mai Tauquliquli, Denford, ko na marama oqo dau buli babakau. Marama ni Nadroga, cola vinaka tau. Vinaka vakalevu sara. Au marautaka na nomuni sema mai vata kei au na yakavi vinaka nikua. Ni gunu ti mada, toka mada na ti, da na qai sota tiko ena 8 na kaloko ena bogi vinaka nikua. Tomani tale na veitalanoa me baleta na vuli. Au sa vakamoce yani vei kemuni, vinaka vakalevu sara na sema mai, ni sa moce toka.